Assalamualaikum. Lai ado urang ko? Salam. Nah tu, cewek-cewek. Santai lah. Lai dak mantan den Mang Ucet. Alai jomblo. Nah, den paduli mantan dek den. Ah, jomblo. Iya. Iya lah. Nah. Si cewek urang biaso. Di ma? Anak antu. Iyo, antu di ma? Antu, iyo. Makasih, antu, iyo, antu, iyo. Baiklah, cecak ati pagura. Masak. Masak. Cek amak waden, kapatang waden pai mano. Kecek amak den nak. Kecek den lah ni dak. Kecek amak den ni, kapatang waden pai mandi-mandi, cek. Kan mungkin dak. Le, amak. Caliak lah. Oh, mamak kecek urang tadi. Iyolah, ambiak HP den. Cek, cek. HP kentang. Ah, nak mancaliak HP an, cek. Oi. Baa ado namo iduik, eh? Jadi cewek ni lah, masih ganteng ko. Pai ka dalam iyo ado lah. Beko lah, kan. Beko baterai saketeknyo, macam ni. Apo lagi? Salah. Tedet, tedet, tedet. Kentang, kentang. Aku. Komo? Main apo tu? FF apo? Pantai Busuak. FF yang di tangga-tangga ado tu. Ha, aku. Fire, Fire. Oh, kalau den PUBG tu kecek ah. Apo tu? Apo PUBG tu? PUBG. Salah, PUBG tulisan itu nyo. Oh, Abang BG. Oh, maaf, salah. Judulnyo lalok ngantuk. Dasar kau Abang BG. Tania Putri Bungsu, sia tu? Sia Tania Putri Bungsu tu, tahu? Nah. Kawan. Nah, dicari di kawan. Beron pacar esok mah. Cubo lah. San siko lah. Ngantuk sudah. Hanya kau yang aku sayangi. Nah, situ gas, bagas. Umi dah. Kano kah? Sila deh dulu. Ah, nak kan cerita ya. Lah, den nak curhat sangaik. Tapi ang curhat, Cang. Curhat, ang. Ah, si Bumi lah, pe mah, dak kenal jo awak lai. Lah, mesti ang urang jomblo kan dunia. Lai tahu ang. Urang jomblo tu tinggi derajatnyo namonyo. Kalau urang bacewek tu dak bebas lai tantu dek ang. Ah, dak ka bebas, ang dak laku tu yo buruak mah nang, eh. Ah, itu kecek ang tanyo ah. Yo, urang kalau urang bacewek ni, kalau makan pai ko ah, harus minta izin dulu. Kalau den nak ka ma se dia bebas. Oh, dia sabana lah banyak lah urang nak den ni. Maleh den. Tahu urang. Tahu. Ini lah ini. Aceh rubek angka coba lek apa gaban. Ni caliak botol, caliak botol ni. Caliak botol. Kalau ini. Hei, ang kalau manembak batino tu jo ang. Mantra. Ang kalau manembak my baby honey, baa caro dang tu? Cewek, cewek. Caro, eh. Den ambiak pistol, den tembak dado kan, eh, maladok langsuang tarimo dek, eh. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo ke giang no, ah. Tapi den caliak, Kang. Aman ang time, lai dak pakai pakasian. Caliak-caliak, ha. Agak mirip-mirip awak di tapi tungku tu, ha. Oh, lai dak pakai si Jundai, ah. Onok lah, den pakai pasia tu. Oi, dak pasia doh. Pakasia. Makasih ya, tau. Belek ang mah pakasia. Oh, pakasia, makasih ya, dek. Di mano ang tahu pakasih cinto tu? Waden salamo ko mancari di Google dak basuo doh. Mano ado pakasih cinto di Google yang ado di hati. Eh, idak, idak, idak. Di apo? Eh, di ulak tu apo namo deh? Dukun. Dukun eh. Idak. Saparo lai, saparo lai. Dukung, eh, dukun. Oh, aden banyak mancaliak, Miang. Urangnyo buruak, urang baruak. Tapi cewek cogam yang cantik jadi urang artis Korea. Banyak den caliak, Miang, urang buruak. Tapi cewek cogam, Miang. Eh, ya Allah, eh. Wah, ini dak pakai pakasih, Miang. Pakai makasih lah, ni elok je. Salamo ko waden elok tu? Ndak jahek. Lai tantu deh ang pakasih si Juntai deh. Eh, si Kumpai, eh, si Kumpai. Si Jundai deh. Entah apa pakasih itu. Pakasih si Jundai tu. Ayo, baru takana kecek amak. Eh, kecek mamak den. Urang apo tu pakai pakasih dah? Apo tadi? Tampurung sarundai. Eh, tampurung sarundai apo? Ah, tampurung sutai-sutai. Aku cam tengah mah. Tengkorak si Jundai tu adalah yang tengkoraknya yang dimakan kepala untuk dagingnya hilang dan diikutkan oleh pocong, cigak lah mati, dan kuntilanak. Tahu dah, waden ado lo pakasih ciek lai. Nak biang dak? Yo, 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 a tu? Sampelok. Sampelong. A tu tampelong tu? Sampelong dak tampelong tu. Daerah nenek, DJ geleng-geleng tu kepala. Idak. Oh, sampelong tu tabuek dari bambu-bambu tuo. Cina saluang ko ah. Adolah den cubo sakali ka patang tu. Patang den baok ka rumah sekolah mah. Banyak cewek mandatangan den, sampai baribu-ribu. Kanai badan deh. Yuk, di mano jua tampelong tu? Sampelong. Ha, lai tahu dang. Di ma jua eh? Bukik Tinggi. Pacik. Oh, paling kalau itu di biasonyo di, nyo yang pakasih cewek ko, ha, 500 juta lah. Wai, babayo lai. Tenang dak? Den ado duo di rumah den. Peduang bali kurang 200 juta, eh, 500 juta. Cak ka den lai. Ah, gen cewek ang ka den lu ya, tapi den jomblo ya. Ang nandak itu. Ah, iko lah. Ang kalau nandak sampelong nan dia. Oh, apo agen kawan cewek ang, kudak cewek ang. Ini namuang. Dah miang eh. Lamak katuju dek angai mah. Ayo tu lah, lamak durang katuju dek kambiang. Tu ah. Muko ang hitam-hitam ado arang. Andiang lah. Eh, kalau hitam tu manis, ganteng. Dah betul? Kalau pun hitam dan piring ganteng, pakai pakasih, dah betul? Lain lawan pakasih dah, dan yang bunyian, bunyian sakali sakampuang mancaliak. Ang pakai kapalo urang nak mamodal ang rumah. Kalau ado yang den ambiak bambu tuo, den bunyian, banyak urang suko. Ini saluang. Hah? Tak tahu? Sampelo tu samo jo buah tu. Sampelong tu samo jo saluang. Ni tahu urang. Indak. Lai tantu ang. Dak lawan pakasih si Jundai ang di jo pasal dia pelong-pelong. Eh, sampelong ni tahu urang ah. Hah? Iyo molah tandiang wah. Ado kelilawar wah. Tandiang ai jomblo. Den pakai pakasih sampelong sok lamak so. Sok den malangkah sakali lah ayun ka sekolah tu ah. Salam sagalo batino ka den so. Caliak ah so. Gagang ah so. Bisuak den pai sakolah, den bok saluang, oh, den bunian, lah danga dek urang sagalo. Wow, ganteng, gitu. Lai tahu dek den, yang paling banyak urang mamakai pakasih sampelong, titik. Masa? Nyak pakasih si Juntai lai. Si Juntai, si Juntai, si Jundai, ang dak luwi mangecek. Bisuak baliak ang ka TK soalnyo. Baraja. Baliak ka rumah, miang ngantuak. Itulah janji gilo bajago jo. Ambiak ge paket malam jo taruih. Paket malam miskin bono. Eh, dak ambiak paket siang jo malam depan. Caliak den, sakali bali 15 giga 75 nye. Eh, ang jomblo tu iyo, yo harus on, sorry ah. Jomblo tu iyo, bali pakai banyak-banyak. Bali pakai banyak-banyak, jomblo tu cari cewek dak laku. Eh, di dunia ko bisa urusan cewek tu nyo tu. Jodoh di tangan Tuhan, kalau Mati di tangan kawan. Lai tahu urang. Iduik barakat mati bariman lah, Miang. Iduik ka ditampa mati bariman. Eh. Iduik barakat mati bariman. Iduik ka ditampa mati ka di tangan. Lai tahu urang. Lai dak ang tu nyo, ang jomblo. Ah. Eh, dak namo galang mangecek do mah. Eh, Minang, bakasnyo sampelong lah beda. Eh, pai baliak ang lai. Eh, sampelong. Eh, den si Jundai pado ang sampelong, eh, pelong-pelong. Si Jundai, eh, sampelong. Si Jundai. Eh, sampelong. Woi, ang namo kalah mangecek do. Pai baliak ang lai.